Raozan উপজেলাধীন ধর্মগ্রাম আবরকিল গ্রামের কৃতি সন্তান, বিশিষ্ট সমাজসেবক, দানপতি অভয় কুমার বড়ুয়া রানা মহোদয়ের সহধর্মিণী, উপাসিকা রত্ন শিল্পী রেখা বড়ুয়ার 50তম সুবর্ণ জন্ম জয়ন্তী উপলক্ষে এবং উপাসিকা রত্ন শিল্পী রেখা বড়ুয়া মহোদয়ার গর্বিত পিতা, রাউজান উপজেলাধীন কাজরদিঘির পাড় নিবাসী বিশিষ্ট সমাজ হিতৈষী সংগঠক, প্রাবন্ধিক প্রয়াত সুনীল কান্তি বড়ুয়ার পারলৌকিক সদ্গতি কামনায় ওনার সহধর্মিণী বিশিষ্ট উপাসিকা শ্রীমতী রূপালী রানী বড়ুয়ার নিরোগ দীর্ঘায়ু কামনায় এই সূত্রপাঠটি উৎসর্গ করছি। মহাকারুণিক তথাগত বুদ্ধ দেবমানবের হিতার্থে, মঙ্গলার্থে যে ধর্ম দেশনা করেছিলেন, সেগুলো আমরা পালিতে আবৃত্তি করলেও আমাদের মননশীলতার মধ্যে শ্রবণের মাধ্যমে আমরা অপ্রমেয় পুণ্য সঞ্চয় করতে পারি। সেই প্রত্যয়ে আমি মহাসময় সূত্র এখন আবৃত্তি করছি। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma. Upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādayaṃsu cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ekesi buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyaṃ. Pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyā paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamā eva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamā eva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, asitā girigahvaraṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasanā manāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kapilavatthave, Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya pavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho taṃ pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho taṃ pasāsati. Nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgāsā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarāguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāsayā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesaṃ namāmi. Abhayaṃ tadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamākāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamagaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhiṃsā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca, tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā, somo cāyasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū ca devā sahalī ca, asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā, candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā, āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, Cakkhupāgā purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanivāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgū pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthā jātiṃ akhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, saraṇakumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto ca bhīmakāyo yasassī so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmuṃ passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci kaṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvā veravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya pavakitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā, bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi, sāvakā te janesutāti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā vinassatu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalanti.